Kedamtang Matijong achiklo niphai 25 arni Karbi Anglong pen Air India arot kevek mate pilot kemandun cheng abangphu Captain Retired John Sema arong chevoi tanglo. Karlitang Retired Captain John Sema kedamtang 2016 aningkan Phre achiklo niphai 10 arni Neparpeti Balipathar alongsi amahang thekponlo. Lapen 2023 aningkan Matijong achiklo niphai 25 arni ke amethang ahem Neparpeti Balipathar along arong chevoi ponlo. Rong asor pen nangkepachini pon ateng ke alangli ke Karbi Anglong pen kechengsi Air India along pilot asai keklemdun cheng abangphu chot kalisi Naga akhei pen setame pilot asai keklemdun cheng abangphulo. Alangli rengtik ahut ke rong rup kepaklar along sai keklem kacherap chetodun thepik lapen aning hangpik abangphulo pusi adon arap rong asar atum pen thanpon. Karlitang Captain Retired John Sema apiso aso lapen adon arap atum aphan chepamo tekanglo. তাৰ বিষয়ে মই যি জানো সেইটো কৈ দিম। ই কেপ্টেইন জন চেমা, ই এজন নগা মানুহ, কিন্তু তাৰ বাবা মা ব্ৰিটিছ টাইমৰ পৰা আহি ইয়াত ছেটেল হৈ গৈছিলে আৰু ই ইয়াতে জন্ম হৈছে, এইটো গাঁৱতে নেবেপেটিত জন্ম হৈছে। তাৰপিছত ই পঢ়া লিখাটো ই ডিমাপুৰত কৰিলে আৰু পিছত ট্ৰেইনিং গ'ল গুৱাহাটী আছাম ফ্লাইং ক্লাব। তাৰপিছত ই ছাৰ্ভিচ জইন কৰিলে 1985 বা 6ত ই ছাৰ্ভিচটো জইন কৰিলে। ৰিটায়াৰ হৈছে 2018ত। আৰু ভাগ্যৰে কথা, কি ক'ম, ভাগ্য ভাল বা বেয়া, ই ৰিটায়াৰ হৈ আহিছে, তাৰপিছত বেমাৰ পালে আৰু আজি ই আমাৰ মাজৰ পৰা গুচি গ'ল। সেইটো আমাৰ কাৰণে বহুত দুখী, কাৰণ ই এজন কাৰ্বি আংলঙত নাম কৰা আৰু নগালেণ্ডত নাম কৰা। ই নগা মানুহ হ'লেও ই ইয়াতে ছেটেল হোৱা, ইয়াৰে মানুহ হয়, কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহ হয়। কাৰ্বি আংলঙৰ ই প্ৰথম commercial pilot. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.